Páralo. Una vez encontrado lo que es la arteria braquial, vamos a proceder a colocar y que quede un espacio para poder colocar el estetoscopio. No se introduce el estetoscopio completo, sino una parte de él. Luego procedemos a ver la puntuación que nos da y primero con la bombilla bien cerrada vamos a ir hasta aproximadamente 140 a 160. Una vez llegado, vamos a ir abriendo y contando desde el primer latido hasta el último. Y así obtendremos la presión del paciente. Ahora pasaremos a lo que son las zonas de los focos. Para ello encontramos 5. Primero encontramos el foco aórtico, seguido de ello el foco pulmonar, seguimos con el foco tricúspide, el foco mitral y por último tenemos lo que es el foco accesorio.